non malom karbiang long akar inai mate rata ningar lo kache thap thot alam thelaki KSA tum erovet ke do henlo bon ta non puanta chingrum redet pen ro pli pho kache thak era puthak abangki KSA tum angno lening jedak haibang bista anutin aningar lo abangki KSA tum aphan aninki oya tum si ke onglo lesson thot si karbi ronga sarame hin pen setami kabor ipon boma bangki KSA isi donangji KRAA pen kabor ipon aputhak pachun pon unjima KSA tuma hin pen KRAA aphan man pidun pen chingrum pon thekjima KSA tum chingrum re setami KRAA hin pen kapang rum pon ji aphan bor ipon lo lesson si bo signify krehini arni anarlo por phai krehini apor malom HDP community hall along borjan habar karbi ronga sar ame tum pen pherang kemai padopon kedam tang pharo crazer cap truck ner kepra truck aning kana hut pen KSA nang che thak pang chengsi pini arning anabangke KSA ro pho anang che thak daklo lasi KSA tum ningi si do pen kachingrum vekjia phansi kachuning ri padopon hai president secretary commander chuning long kepro ako long pho si do rapel ho 1980 alang sora anak kemi sita 86 anikan pen 86 anikan pen ke kaskoma KSA kurang ciir dalam inglong pokok customer KSA ku riti kipang KSA ku la sopen Roni nang cikak pen Roni penda isi Robert kedoji aphan kingwai po inglong podong de cidam dampo teng riti kip tumbang dam de ki sosik thek long la si la son ki bibide de aphan ke messenger si body puma ku kali don we kimia tumaba ke KSA arpu ke claim ji atum se tami Charlie bom atum nangji non ke loka Charlie ke sangtang pasar mar atum si KSA ke Japon puki arondam oe lasi chekloi jon angbong KSA atum chingrum pon vekjia phansi kachuning ri padopon lo along amutu te ke na tum khayam amoyar bum tikrong lo khayam amoyar bum ke lurumu de phati sibe amoyar bum boga kasi arbung pokok apa beda je fancy ni sibat pen eklei sibat pen kedoji fancy la poan president secretary la rumpotum apata chunuri lo chunuri thomkep lo nang le tumda karbi dan te karbi thorom jile nang le palang le tum aprang la so akarbi alun ason hakasi le tum la khayam arbung News report KTV News